"Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun." Basan ulama, sai-sai saq ndeq bedowe wirid, ndeq mbina maraq entan godek. Saq ndeq girang wirid, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Allahumma antas salam. Nia jaq Allahumma lantas jalan. Inggih, saq paling utama, daweg tengiring bersyukur maring Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam ndeq tebaiq lupaq abot haturkan tipaq Nabi pelungguh tiang, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ndeq tebaiq lupaq abot ataupun sampunan pelungguh tiang niki ya bebase enggaq doang aranne tebaca syukur ojok Neneq, beselawat ojok Nabi. Karena memang syukur ojok Neneq, selawat ojok Nabi, ie langan te. Rapet tipaq Deside Allah, ie rapet tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih basen Nabi, "Man aktsara minas salati alayya." Basen Nabi, sai-sai sering-sering lueq-lueq baca selawat ojok kaku, fi hayatihi, selaman irup, ndeq nuah lepas oleh bacaan selawat salam tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ojok dengan-dengan saq girang genem bae baca selawat salam, amarallahu jami'a makhluqatihi, maka Allah perintah ke selapuq makhluk saq araq leq bawon dunia niki, saq aran makhluk Neneq niki, ndeq manusia doang, binatang, tumbuh-tumbuhan, lolon kayu, selapuqan, nggih, binatang dan sejenisnya. Pokok selapuq makhluk Neneq, selapuq ciptaan Neneq niki, amarallahu jami'a makhluqatihi, Allah emperintah tipaq selapuq makhluk kan, ay yastaghfiru lahu ba'da mautihi, emperintah kembe, emperintah lemaq adeq saq tedoang, ie jari doa te selapuq makhluk saq araq leq bawon dunia niki, lemaq kenyingkan saq wah ninggalin dunia. Nah, niki manfaat pelungguh tiang baca selawat salam. Ya. Bija jari sida saq sekolah leq niki doang ndeq sida ketaoq jumlah pire kelueq. Nu manusia saq araq niki leq pesantren doang, ndeq man saq leq Kuang Mayung, ndeq man Desa Krembong, ndeq man se-Lombok Tengah, se-NTB, se-Indonesia, sedunia, nu manusia, ndeq man oleq makhluk-makhluk saq lainan. Nggih. Ndeq man oleq tumbuh-tumbuhan, ye selapuqan saq tunasin sida ampunan leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye mpok harus tetep genem girang baca selawat salam. Nah, saq selanjuten, ya. Alhamdulillah, mangkin niki pelungguh tiang tetep rutin ngaji sekali seminggu. Iniq sida saq dengah-dengah dengan laun. Ya, bahkan ndeq sekeq due dengan dengah, mutang dengah. Aro tie jaq dimaq ngaji masih juaq ndaraq beng perubahan irup. Ya. Anjaq dimaq tetep ngaji ni ya, ndeq tao amalang ilmu. Ya. Dimaq tetep ngaji ni ya. Iya, ruan pegawean masih. Apa orat tengaji? Araqan tenoh ndeq ngaji. Nah. Nah, dengan-dengan saq maraq niki para jamaah, pertama ndeq bau dengah laloq. Maka leq dalem kitab Tajul Arus yang dikarang oleh Syekh Ibnu Athaillah, beliau mengatakan, "La taqul, dendeq bae pada girang kena ucapang uniang saq kena mal faidah fi huduril majlis." Apa manfaat dateng leq majelis ilmu, majelis taklim? Apa jaq manfaat? Dendeq bae beketuan maraq menu. Masih juaq oleq laeq sampe nane enggaq doang ruang pegawean, ndeq araq beng perubahan, ndeq araq orat lalo ngaji. Ya. Mal faidah fi huduril majlis? Apa faedah? Nggih. Ini saq dengah-dengah. Ndeq araq orat lalo ngaji. Nggih. Ndeq araq orat lalo tuntut ilmu. Tetun. Andai neq salaq pegawean memang tetu pegawean salaq. Seharusne ilmu itu pelajari. Atau pelungguh tiang niki dendeq sampai mengeluh. Ndeq araq orat karan tuntut ilmu, lalo ngaji. Maka beliau Imam Ibnu Athaillah mengatakan, "La taqul ma faidah fi huduril majlis." Dendeq bae pada girang kena apa kena ketuntut ilmu ngaji. Wa ana ahsa. Sementara bilang jelung aku maksiat, apa kena kek ngaji lamun kek masih gawe maksiat? Atau dengan kena sida apa guna ngaji dia padahal masih gawe maksiat? Wala aqdiru ala tarkil ma'siyati. Dan sementara aku ndeq mampu ya tinggalang luan maksiat ni. Nggih. Masih kedoang girang muni kana saq ndeq-ndeq, masih kegirang bait anu dengan, maka dendeq sida hukumi diq. Ya. Perlu ente berpikir kadang-kadang laguq dendeq sampai ye siq te ndeq dito ngaji. Lantaran kembeq para jamaah, bal 'ala rami ay yarmiya fa illam ya'khudh al yaum ya'khudh ghadan, ya'khudhu ghadan. Lantaran ampure dengan saq lalo ngancuq doang. Ni bahasa Arab dengan ngancuq ni ar-rami. Ya, nu dengan saq timpoh jaring. Senyum mentuan dekana ngancuq. Nah, enggak perlu lo ngancuq. Sengaq kembeq, bal 'ala rami, dengan saq lalo ngancuq doang, dengan saq lalo mancing doang, dengan saq lalo lepas jaringan doang, ay yarmiya, sekedar lepas. Fa illam ya'khudh al yaum ya'khudh ghadan. Andai ndeq mauq nane, saget lemaq aru toq mauq. Nah, pelungguh tiang, andai naraq keluhan-keluhan saq baruq en, apa orat ngaji masih juaq enggaq doang ruan pegawean, ndeq araq bae perubahan en. Sang andai ndeq nane saget bareh. Saget lemaq aru. Ndeq teketaoq embe langan ndeq mauq hidayah leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Pada beke sembahyang, sembahyang wah. Sembahyang niki kan tanha anil fahsya'i wal mungkar. Ye jariang pelungguh dewek niki lepas oleq gawe kemungkaran. Laguq kembeq sampai mangkin niki ndeq naraq bae aran perubahan irup te. Coba silaq tetep gawe wah sembahyang anu embeh engke bareh tau te mauq hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tedengah muni kanan manusia memang lamun tuah mele gawe solah. Nggih. Silaq niki dalem Bapak. Mbat. Ya. Lamun tuah yakin bahwa pegawean anu pegawean solah, mu dendeq tebae yaq ngengat kiri kanan, dendeq side serioq tolah toleh kiri kanan, dendeq side dengah unin dengan. Sengaq kembeq niki para jamaah, nggih, anak-anak kami. Nggih. Di dalam sopoq kitab bahasan ulama, "Wa'lam anna aktsaran nas innama halaku Ketahuilah olehmu bahwa kelueqan manusia niki binasa, para jamaah. Celaka manusia niki. Kembeq nampun celaka, kembeq nampun binasa, li khaufi mazammatin nas, lantaran manusia niki takut laloq neq tekeriah tecaci isiq manusia saq lainan. Lueq manusia binasa, lueq manusia hancur, lantaran takut laloq neq tecaci maki, lantaran takut laloq neq tekeriah isiq manusia saq lainan. Ndeq bani gaweq ketaatan, takut laloq saq tekeriah. Ndeq bani lito laloq ngaji, takut laloq saq apah ge jage une tekena bareh toq langan. Takut laloq neq sembahyang berjamaah. Takut-takut saq tekena pacu laloq. Ustazah, nah, pira ne mulai tobat dia? Nah, adeqlah, wala munah solah, pegawean seno jaq ndeq teperlu apa-apa unin dengan. Sengaq kembeq, para jemaah? Kebiasaan manusia niki adalah wa hubbi madhihim, demen laloq tepuji. Ya. Demen laloq tepuji lamun manusia. Ndeq araq dengan demen tecela, tekeriah ndeq araq. Nah, laguq dendeq saq sampe, fasarat harakatuhum kulluha ala ma yuwafiqu ridan nas. Dendeq bae begawean leq dalem sopoq pegawean enoen, saq jariang selapuq anggota awak teniqen, tingkah lakuh niki adeq saq puasang manusia doang, sesuai bekeq kemeleq dengan doang. Nonton ngeras. Jangan sekali-sekali semua pekerjaan kita ini harus sesuai dengan kemauan manusia lainnya. Artinen, dendeq tebae, ya, pinaq sopoq pegawean, gaweq sopoq kepegawean, adeq saq sesuai bekeq kemeleq manusia saq lainan. Kadang-kadang pelungguh maraq niki. Ndeq tebani gaweq sopoq pegawean saq solah, lantaran baruq takut tepelengeq. Nggih. Akhiren tedekten tesiq manusia. Manusia jari neq jari remote tah. Dengan lain neq jari kendaliang tah. Ndeq sida bani gaweq enu, ndeq sida bani gaweq ni. Kembeqen, bareh lamun keq gaweq, bareh araq doang unin dengan tiaq. Nggih, mae beng keturut bae. Apa saq entan mele adeq saq tetep ajum ko. Nah, pelungguh dewek niki demen laloq tepuji, sementara takut cacian. Padahal saq tegaweq nu adalah barang solah kadang-kadang. Ilamun barang lengeq jaq silaq dendeq tegaweq. Ya. Nah, lamun maraq niki, ya. Fasarat harakatuhum, maka selapuq gerak-gerik manusia niki, kulluha ala ma yuwafiqu ridan nas, sesuai yang engkeq doang. Mbe saq entan demen manusia. Maraq pelungguh tiang laeq saq kocet-kocet. Pengirik naraq kepeng jaq sadiah traktir batur dah. Beliang teq jajah, adeq saq tekancaqang, adeq saq demenang. Nggih. Silaq, nggih. Mun kanca-kanca batur jaq, nu, traktir teq. Beliang teq rokok, beliang teq kupi. Laguq semaman ndeq nuah bae pengupi. Nggih. Adeq saq seneng dengan doang entan side begawean. Laguq kadang-kadang pegawean teseno melenceng oleh ajaran agama. Ya. Lamun wah tepat, solah, niat pegawean niki silaq side gawe, wah apa-apa unin dengan. Ya. Apa-apa unin dengan. Nah, sehingga dikatakan roja al-madhi wa khaufan minaz zammi, kembeq nampoq begawean saq baruqen roja al-zammi, roja al-madhi, melet laloq tepuji. Wa khaufan minaz zammi, dait takut saq tecela. Wa dzalika minal muhlikat, fawajabat mu'alajatuha. Nah, nu saq baruq nu adalah sesuatu yang membahayakan kita. Nggih. Celakan lamun maraq menu. Lamun ndeq turut tunin manusia doang, jaq apa saq kemeleq jaq, celakan. Ndeq araq tao gawe. Nggih. Ndeq araq tao gawe. Ndeq araq sempurna. Nggih. Araq doang soal. Saq teraos niki para jamaah, paling lueq lamun teraos adalah barang lenge. Kesalaqan dengan doang. Ya. Oleh karena itu, pelungguh dewek niki para jamaah, silaq. Lamun wah solah pegawean niki, mu tepasang pastilah. Mangkin mu tenga-tenga te leq TV, leq napi aran YouTube, lueq. Nggih. Kanak-kanak saq tebuli sekolah-kolah, saling empuk, saling empuk, maraq saweq mu mate. Nggih. Laguq dendeq nie siq sida putus arep, harep untuk menyekolahkan bije jari, bareh wah kejaq pesekolah itu, bareh mu besiaq, pesekolah itu, bareh mu salaq entan, mu mate anak ko. Aran takut te doang nane. Ane sida serahange wajib tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena solah ie entaoq, masalah apa saq terjadi bareh jaq niki jaq wah keputusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait maraq atur tang saq julunen, ndeq mungkin ndeq tejagaq isiq selapuq guru ustaz ustazahnya. Maraq niki para jamaah, nggih. Mulie wah janji. Oleh karena itu, silaq tengiring bareng-bareng perbaiki diq sebenar. Ya. Petulak ojok diri mesaq. Ndeq teperlu penilaian manusia. Masan ulama, nggih, ridon nas ghayatun la tudrak. Bahwa ridon manusia niki adalah sesuatu yang sulit ya bau tersampeang. Pinaq selapuq manusia niki jari demen doang ojok kita ndeq araq mampu. Atau sekuang mayung sida biraq-iraq, ya benci tiang misalnya. Ndeq sida mampu. Nggih. Ndeq araq, neneq doang saq lebih kuasa. Berembe-rembe entan sida iraq dengan, kumpulan sejuta dengan, lalu benci sopoq dengan, maka ndeq sida mampu. Semenuan juaq, pinaq selapuq manusia niki puas, demen ojok kita ndeq araq. Ghayatun la tudrak adalah cita-cita, tujuan saq ndeq mungkin ndeq bau tercapai. Nah, sehingga yang paling penting endah petulak ojok mesaq. Lamun nah solah entan pegawean, insyaallah mu bismillah. Apa-apa ulin dengan. Karena perbaiki diq endah julu. Ya. Dendeq tu urus dengan. Ya. Ya. Itu urus diq julu, perbaiki diri. Sengaq ndeq tao endah ubah dengan lamun te ndeq ubah diq mesaq tejulu. Nah, ie maknan ayat, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum, ma bi anfusihim." Napi kena niki? Lueq saq terjemahang kena, sesungguhnya kamu tidak, apa isi, ya, ndeq tao terubah lamun te ndeq rubah diq, tu ni, nggih. Ndeq tao terubah lamun ndeq tao rubah diq. Laguq araq tafsiran saq lainan. Mbe ndeq tao rubah dengan, ya, makna niki endah. Ndeq tao rubah dengan lamun ndeq ite rubah diq tejulu. Saq paling sering sida dengah kan, ndeq sida tao terubah lamun te ndeq rubah diq te. Kan maraq menu saq paling sering sida dengah. Nggih. Makna lain niki para jamaah, ndeq sida tao ubah dengan lamun pelungguh dewek ndeq berubah julu. Nah, niki saq lebih pas maknanen. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin." Sesungguhnya ndeq tao ubah dengan, hatta yughayyiru, sampe ndeq rubah. Apa itu rubah niki? Ma, apa saq araq, bi anfusikum, leq dalem ate ente niki. Ie tubah julu. Nggih. Ya, selfie. Menu entan ngeraos anak. Ini engkah ngeraos. Ndeq tao ubah. Nah, kuliah ojok guru-guru endah niki barangkali nasihat untuk bapak ibu guru, nggih. Andai naraq bije jarin side saq kurang paham dalam pelajaran, ndeq iniq ngerti. Nah, coba ite ubah diq tejuluq sebagai guru. Sangkaq ndeq iniq bae ye tao bije jarin ne. Ite juluq ubah diq sebagai guru. Nggih. Nah, Ustaz Is, niki oleq dah sekali. Saq nine sekali. Ah, tan, tan, ada ke, tan. Yang pok tesuruq kelas sekeq due telu leq. Ternyata ributan kelas lime enem. Nggih. Nemaq jaq kelas sekeq due telu mene suruq mendau tadi saq demen kelas empat lime enem. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, aran meleq mene. Sadiah bejoraq ada ndeq suruq ngaji. Nah, niki juga nasihat untuk pelungguh tiang sebagai guru, ndeq tao yaq rubah murid, lamun ite endah, lamun ite ndeqman tao berubah. Yang pun dalam ilmu pendidikan endah, kembeq nampuq ndeq paham-paham murid, kembeq nampuq ndeq iniq bae ngapal. Barangkali ite ubah diq tejuluq sebagai guru. Apa e terubah? Oh, berarti metode tejuluq terubah. Nggih, cara nteq ngajahang juluq. Berembe entan nteq tadahang ya siswa niki adeq saq ndeq tao bareh. Ya. Ndeq tajah ya maraq entan saq ajah uiq kenyingkang saq ndeq paham, tetep ne ndeq paham. Ya. Coba ubah ya cara nteq ngajahang. Nah, niki makna saq baruq, endah. Atau pelungguh dewek endah. Nggih. Terutama saq jari pemimpin, nggih. Termasuk endah saq jari ustad, nggih. Memang niki cobaan. Kembeq endah. Iya, sangkaq jaq. Barangkali salaq ite endah sebagai guru, sebagai ustad, sebagai tuan guru. Iniq tesalaq. Mbe toq salaq te? Wah, pire majelis, pire pengajian saq mu side dengah. Macem lain side ngaji, ndeq side iniq bae araq perubahan side barangkali. Salah satu faktor karena ustad saq nyampeang, tuan guru saq nyampeang, ndeq nuah gawe endah apa saq mu nyampeang no. Jari saq harus terubah juluq dengan saq nyampeang. Ya. Ya. Ubah diq juluq, artin amalan ya juluq. Nah. Iye empoq neq tao tubah bareh masyarakat saq lainan. Side kegedok ke jaga uning kenanaken. Laguq sakit side endah gedokan. Nah. Kemacan ne, kena bija sakit la ite endah mancenan sini ya. Nah, berarti ubah diq tejuluq ya empoq te tao ubah dengan. Nah. Makna selanjutnya, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Artinya adalah, ya, terubah dalem tejuluq, iye empoq neq araq perubahan leq awak luah. Nggih. Terubah aten tejuluq, batin tejuluq, iye empoq neq araq perubahan bareh leq dalem awak luah. Kadang-kadang pelungguh tiang kesusu laloq te, mele laloq taru tegitaq soleh, mele laloq taru tegitaq pacu, akhir luah te doang mu terubah juluq. Mbe kenan luah te mu terubah juluq? Penampilan terubah te. Nggih. Cara te tokon, cara te bekelampan, nggih. Cara te ngeraos kadang-kadang nuq pinaq-pinaq te. Laguq ndeq tuah ubah saq leq dalem meniq, ndeq niniq. Lain ruan saq misal limaq teq senyum, lain ruan teq senyum. Lamun ndeq tetu leq dalem. Karena ndeq tuah ubah saq leq dalem meniq. Ya. Keburu-burun pelungguh dewek, nggih. Melet laloq tadeq saq teparan pacu, luah te doang mu terubah julu, nggih. Kadun surban maq niki, solah-solah jari pakaian te. Laguq dalem ndeq tuah rubah. Maka ndeq naraq pengaruh nojok luah. Di maq berembe-rembe ruang pakaian, ndeq araq pengaruh kan. Sehingga apa unin tekena? Ndeq araq orat jari haji. Apa unin tekena? Ndeq araq orat jari ustad. Nggih. Karena kembeqn, barangkali araq kesalahan oleh ite sebagai guru, sebagai saq nyampeang, ini saq kadang-kadang sekedar tenyampeang, laguq ndeq tuah gawe isiq ite, akhir bepengaruh ojok jamaah saq mute pengaji. Nah, ie empoqn basen Nabi, "Inna fil jasadi mudghah," leq dalem diri manusie niki araq segumpal daging. "Idza saluhat, saluhal jasadu kulluh," lamun solah daging niki, solah selapuq awak. "Wa idza fasadat, fasadal kulluh," laguq lamun lengeq daging niki, lengeq saq lainan. Mbe daging niki? Adalah aten te. Lamun solah aten, milun solah pegawean te. Nggih. Pun sebalik kan. Nggih. Lamun lengeq aten, milun lengeq saq lainan. Sehingga lamun araq dengan kena, aku jaq areq kebe meni ruan pegawean ko, yang penting aten ke kena jaqn sedareq kuah unin. Justru lamun solah aten niki pasti solah pegawean. Nggih. Al-qalbu, napi unin pepatah niki, ya. Al-batin, al-zahir yadullu alal batin. Ya. Jadi apa saq araq leq luah niki sebenarn ie tunjuqang apa saq araq leq dalem dirin saq leq dalem niki, dalem aten. Mbe saq ruan tampilan luah te sebenarn ie wah saq aslin te. Nggih. Laguq araq saq memang tepinaq-pinaq maraq saq baruq, nggih. Luah doang niki mun pesolah julu, laguq dalem jari cara pesolah. Nggih, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tulak ojok saq baruq, salah sopoq sebapang pelungguh dewek niki celaka adalah takut laloq deq tecaci maki siq manusia, sementara enggaq ndamut meleq adalah pujian manusia itu sendiri. Sehingga lamun tekenyingkah leq lueq dengan jaq solah-solah entan. Nggih. Laguq lamun kenyingkah mesaq jaqn, mbe saq entan mele karing etu. Nggih, sehingga ndeq araq dengan yaq gitaq. Ndeq araq dengan yaq gitaq. Mut nyingkah leq masjid jaq pacu dan sembahyang husuq ruan te. Leq bale jaq nyerang tejelu te. Nah, berarti ni melet laloq de pujian oleh manusia. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, memangkin niki, ya, telanjutang pengajian terkait tentang napi? Terkait tentang zikir, nggih. Bagian oleh pengajian saq baruq. Nggih. Bagian oleh pengajian saq baruq. Nah, kembeq nampuq te harus bisoq persidiq te pesolah dalem te. Nah, maka salah sopoq manfaat endah lamun tengulu, inaq amaq nggih. Ya, batin daripada lamun tengulu, adeq saq ndeq sekedar ngulu doang, ternyata araq manfaat. Nggih, araq manfaat. Kembeq lamun tengulu saq mute, saq wajib tegaweq nun araq pire? Anggota saq wajib tebisoq nu araq pire? Hah? Segerah enem. Nah, cok boyaq kitab, kaq pire? Pire rukun wudu? Saq wajib tebisoq pire? Aneh. Empat. Saq wajib side bisoq nyingkah side ngulu araq empat. Nah. Rukun wudu araq enem. Pertame, niat. Saq terakhir tertib. Berarti sisa no leq pertama bagi kedua adalah empat. Mbe saq empat niki? Bisoq mua, bisoq betek, ya, bisoq sebagian kepala, dit bisoq nae, iya saq wajib. Saq empat niki. Nah, sehingga ternyata di antara makna kembeq nampoq empat anggota saq wajib tepersiq leq dalem diri pelungguh dewek, niki tejelasang di dalam kitab, ya, Safinatun Najah. Nggih. Dan niki kuliah untuk cara pelungguh dewek bisoq persiq diq. Di dalam kitab Safinatun Najah niki dikatakan, wa khussat al-a'dha al-arba'ah. Tehususang tebisoq empat anggota awak saq araq leq dalem kenyingkan desaq ngulu niki, saq wajib tebisoq niki araq empat, kembeq nampoq maraq niki, nggih. Lantaran, ya, li'annaha mahallu iktisabil khotoya. Lantaran anggota saq empat niki ye sumber dosa, sumber kesalaqan. Saq paling lueq nggawe kesalaqan saq empat niki. Nggih. Contoh laeq, Nabi Adam. Li'anna Adam masya ila syajarati birrijlaini. Kenyingkan saq yaq kelor buah khuldi laeq Nabi Adam, saq yaq lalo bau buah khuldi niki, nggih, lampaqan kadu dua nae. Nah, berarti wah mulai maksiat nae niki. Ya. Kemudian, wa tanawala minha biyadaihi, mun suap, ya, mun demak, iye siq besuap dua iman, berarti wah maksiat iman dah. Niki manfaat. Wa akala minha bifamihi, kemudian demen wah demak, mun kelor terus. Ya. Napi siq dengan bekelor? Nah, ni pertanyaan paling sulit nih. Kadang-kadang apa siq mangan? Iman. Apa siq mangan? Biwih nguni lawan dah. Ya. Kira apa siq temangan? Ime, biwih atau napi siq temangan niki? Nggih. Atau biwih siq tenganget, ndeq siq temangan. Ndeq napoq nasi siq temangan. Nah, mbe-mbe siq sida tafsiri wah niki jan. Mbe saq pekayunan sida. Yang jelas dalam kitab niki dikatakan, wa akala minha bifamihi, kemudian dia makan dengan mulutnya. Ya. Berarti wah maksiat wah biwih niki. Nggih, maksiat. Wa massa ra'suhu, kemudian, nah, tandas ulu siq Nabi Adam niki sentuh engke lolon ataupun daun pohon khuldi niki, berarti milu ne maksiat. Nah, iye empoq te lamun tengulu harus saq empat niki harus bau siq tebisoq. Nah, harus bau siq tebisoq. Sengaq kemben, iye sumber maksiat. Iye empoq sekali side doang, ye bau apah engke jaga anuq dengan, berarti wah empat gawe kesalaqan leq dalem anggota awak niki. Iye empoq tesuruq bisoq. Iye empoq tesuruq ngulu. Sehingga kenyingkan side saq pade ngulu, kenyingkan te saq ngulu harus teniatang dalem setiap basuhan niki bahwa mudah-mudahan iye gamaq langan tepeteriq ruan dosa salaq. Nggih. Kenyingkan side saq ngulu bekemomoh sambil side niatang tunas ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang tunas ampun, mohon ampun, nggih. Menu gamaq entan girang rocet laloq jari biwih unin side, nggih. Menu kembeq entan girang sumpaq senaq dengan, ane to noh engkah unin. Ian tan teniatang. Laguq segerah ya unin side bedoa maraq saq baruq kelimah. Insyaallah anoh kelimah anjan. Ya, kira-kira menu entan girang iur batur jari biwih. Tenunas tipaq Deside Allah. Mudah-mudahan saq engkah gamaq girang rocet, engkah gamaq girang iur petaq batur. Ian tan teniatang kenyingkan saq bekemomoh. Semenuan endah kenyingkan saq bisoq iman tebareh. Menu-menu aneh, entane girang bau antap dengan. Teno entah. Ya, entah, entah. Menu-menu entane girang lalo isu ranoq dengan, unin tekenanaen tebareh. Ya, tedoang. Nah, niki makna adeq saq lengkap, ndeq te sekedar bisoq. Ya. Ya pun araq doang doa, setiap tebisoq muah, setiap teusap kepala niki araq doang makna. Nyingkan side saq usap kepala ne menu-menu aneh entane mikir saq lengeq-lengeq. Nggih. Menu-menu entane pikiran saq memang sulit terjangkau. Nah, niki ternyata doa daripada side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga selanjutnya para jamaah, nah, niki ndeq berurutan pengajian niki. Laguq etang baca side saq napi aran, saq poin-poin. Nggih. Pire mutang jauq niki, telu mutang jauq niki. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memangkin niki sebagai penutup barangkali daripada pengajian niki, sebenar maraq tadah pengiringan pelungguh dewek mangkin niki, zikir masih unin teparan. Siq lueq macem zikir, ndeq nape bacaan saq kena la ilaha illallah niki doang aran zikir. Makanya dalam kitab Risalah Muawanah ini dikatakan, "Wa yanbaghi an yakuna laka wirdun min zikrillahi ta'ala." Pertama, memang saq harus naraq leq dalem pelungguh dewek niki adalah wirid. Wirid niki bacaan zikir, bacaan tasbih, bacaan tahmid. Harus naraq wirid leq dalem irup te, jari pager awak te, jari penenang irup te, ie langan te inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq bae lupaq wirid, zikir, dan selawat seterusnya. "Man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun." Bahasan ulama, sai-sai saq ndeq bedoe wirid, ndeq mbina maraq entan godek. Dengan-dengan saq ndeq girang bewirid. Dengan-dengan saq ndeq girang bewirid, ndeq mbina maraq entan godek. "Man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun." Saq ndeq girang wirid. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Allahumma antas salam. Nia jaq Allahumma lantas jalan. Demen assalamualaikum langsung lampaq kena. Nggih. Niki dengan zikir wirid engkas sembahyang, nia jaq langsung lampaq. Allahumma lantas jalan, nuni langsung lampaq. Ndaraq be wirid zikir engkas sembahyang. Saq kedua, di antara zikir niki. Nggih. Nah, niki bahasan Belai baru nih. Gara-gara kirdun niki baru. Di antara zikir niki para jamaah, wa yanbaghi an yakuna laka wirdun min qiraatil ilmin nafi. Di antara zikir niki adalah harus sering-sering ngaji, harus sering-sering berajah, harus sering-sering hadir di majelis ilmu. Wirid masih unin teparan. Sehingga kembe di dalam majelis taklim, di dalam pengajian, di dalam entan saq berajah, baca buku, baca kitab dan seterusnya. Alladzi huwa alladzi yuridu fi ma'rifatika bi dzatillahi wa sifatihi wa af'alihi wa alaihi wa ta'rifu bihi ma amaraka bihi min ta'atihi wa nahaka an ma'siyatihi. Jari lantaran lamun tengaji niki, ie tingetang mbe saq pegawean kenaq, mbe pegawean salaq. Zikir masih unin teparan. Leq majelis taklim niki, ngaji niki, ie taoq tinget, tingetang. Sai neneq, berembe entan te sembah neneq, dan seterusnya. Berembe entan sembahyang, dan seterusnya. Nah, cara niki zikir masih unin teparan. Atau lagi-lagi, enggaq doang jari contoh, lagi-lagi pelungguh tiang saq kenyeke laloq ie bau komak batur, antap batur, demen side ie demake inget side, oh, ndeq kanggo bait anuq dengan, mu tetu side ndeq bau e, maka zikir masih unin teparan eno. Inget ojok neneq entan pegawean ndeq kenaq. Nah, maka sering tiang sampaikan berembe-rembe entan tezikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bilang jelo, bilang malem, laguq tetep lampaq laloq isur antap komak batur. Diaraq kenan, berarti zikir tesenun. Nah, ndeq teman tao zikir. Nah, zikir masih unin teparan niki. Gitu. Ndait side kepeng 1 juta. Nggih, cemoh laloq side. Dengan lampaq teriq dompet mesti dembun e. Ndeq side tulakang e. Kan dosa. Anden side petulake langsung berarti zikir endah unin teparan. Ni goyo neq embun dompet, masih leq kantong doang otak mele bai te dompet dengan. Nggih. Otak mele bai. Tesyukuri wah silaq ape saq araq. Nggih. Sai mele kepeng ngeten 100 juta wah, melen side. Ya. Dimaq tang ndeq bedoe kepeng tiang. 50 juta wah aneh, ndeq 100 jan, ya. 50 wah aneh. Banin tang lalo utangang side lemaq aru. Kebeng side 50 juta, sai mele? Hah? Laguq bareh kemalem engkah side tao tures. Ya? Dendeq side tures-tures. Kebeng side 50 juta, laguq bareh kemalem langsung side mate. Ya? Meno kembeq side meleq kepeng? Jari side besyukur bagi ape saq araq. Wah side syukuri kepeng side saq 1000 nen. Jarang dengan besyukur. Kecuali lamun lueq. Laguq kepeng side nane kepeng 50 juta maraq saq baruq, laguq bareh wah engkah side tao meleng. Nggih. Mbe meleqan side tetep tao meleng ataupun kepeng saq 50 juta nen? Ya? Mbe meleqan side irup atau mate? Wah, baruq. Mbe meleqan side mate ataupun kepeng saq baruq? Nggih. Laguq padahal saq musti side pileq adalah adeq side saq mele bain tetep tao meleng, mele side tetep sehat. Laguq kembeq ndeq side wah bae syukuri nikmat seno. Baruq side tebeng misal semeliar. Nggih, laguq side mate. Meleqan side, ape aran, sehat, dimaq jaq ndeq tebeng kepeng. Ya. Meleqan tao meleng kelemaq, dimaq jaq ndeq tebeng kepeng semeliar. Laguq entan saq wah meleng eno doang ndeq wah bae syukuri, ya. Ya. Berarti pire wah nikmat neneq ni? Demi side teketuan meleqan kepeng, meleqan side kepeng. Meleq side kepeng. Laguq lamun side ye tesuruq meleq antare kepeng bekeq mate saq baruq, jaq ndeq side meleq kepeng saq semeliar eno. Sementare ande side tebeng irup siq neneq, ndeq side bae besyukur. Padahal ande side tebeng semeliar kan bersyukur side kan? Bersyukur side tebeng kepeng 100 juta. Laguq demen side tesuruq pileq antare kepeng bekeq mate saq baruq, meleqan side irup lah walaupun saq ndaraq kepeng. Siq side tunah laloq irup. Mbe mahnan irup, jari mbe kepeng saq baruq. Muq mbe tampoq ndeq uah bersyukur. Nah, maraq niki para jamaah. Nggih. Kadang-kadang tiang pelungguh entoq tekoloq kesyukuran enu jaq toq saq mauq doang. Nggih. Demen teq mauq doang yang poq teq mele bersyukur. Ya. Tulak ojok saq oneq. Dari niki zikir endah unin teparan haq baruq. Hadir di majelis ilmu zikir. Maka selanjutnya, wa yanbaghi an yakuna laka wirdun minat tafakkur. Saq teparan aran zikir endah, wirid endah adalah lamun sering-sering tafakkur, sering-sering merenung, sering-sering napi unin teparan timbang-timbang irup te. Neq tengaq malem sida sering-sering mikir maraq saq baruq. Nane dimaq keq lueq kepeng benang ke laguq ndeq keq tao nikmati sakit jan. Ane lebih baik be sehat. Ya. Mulanen napi aran Maha Pengasih ben Allah Taala. Ya, sering-sering berpikir maraq niki, adeq saq muncul rasa syukur. Dah. Dimaq jaq lueq kepeng benang dengan tie laguq ie ruane sakit. Aku dimaq jaq ndaraq kepeng benang ke laguq masih tekican sehat. Nah, berarti bareh lamun tao pikirange maraq niki, maka pelungguh dewek insyaallah tekican tao bersyukur. Niki kenan tafakkur, merenung. Wah sida ndeq leq dalem sopoq jelo doang, leq dalem sopoq waktu leq ken jelo kemalem niki, sida sipange mana-mana setengah jam untuk merenung, sida besila. Ie aran uzlah no. Wikan sida aran uzlah. Uzlah niki lamun dengan-dengan laeq lalo betapa leq dalem gua. Mesaq, ndeq mele teketaon. Nah, sida nane napi jari tapa sida to dalem bale atau sida ngerep. Laguq sida boyaq sekeq waktu, ande neq jam pire, ie khusus to sida merenung leq dalem kamar sida. Renungi berembe ruan irup niki, berembe ruan nikmat niki. Ya. Renungi saq laeq-laeq kesehat seger buger nane wah mulain sida wah lemah, mulain sida wah kisut. Ya. Coba renungi, berarti ape akibat lamun wah maraq niki? Perjalanan irup te. Adeq saq kembe, adeq saq muncul giat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Merenung, ie kenan berkholwat niki. Ya. Ni adeq saq ndeq leq toq dalem guan doang toq berkholwat. Niki wah toq berkholwat. Ie kenan masih niki merenungi. Ya. Renungi diq te, saq laeq-laeq bajang te, saq laeq-laeq lueq laloq jaga pegawean dosa salaq saq mauq tegaweq, mangkin renungi diq te. Ya. Silaq oleq kelemaq sampai kelemaq malik. Nggih. Sang leq waktu saq lime nuq doang toq tegaweq ibadah, selebih jaq sie-ie doang. Ya. Kelueqan waktu terbuang untuk hal-hal saq ndeq jelas. Ya. Ya. Mawinan niki para jamaah, pantes laeq, wah tang sampeang dah niki pantes. Anden tekican berumur 60 tahun, bahasan Imam Al-Ghazali, andene full doang gaweq taat manusie no, nggih. Maka saq 20-an tahun niki jaq sintung jari sie-ie. Nggih. Jari sie-ie. Anden tican umur 60 tahun, nggih. Maka setengah oleq irup te niki jaq sie-ie doang jari pegawean. Artin sie-ie setengahan, ya. Hanya sekedar ibadah-ibadah saq mun teterimaq malik. Maka lamun ndeq salaq, tebagi jari telu lamun ndeq salaq niki nggih. Dalam kitab napi aran Bidayatul Hidayah niki. Saq pertame nen pegawean saq ndeq ie-ie mut tegaweq. Saq kedue, pegawean saq memang pegawean bebas, lalo tuntut rizki. Saq ketelu, tisiq isiq ibadah. Ande ndeq bedoe umur 30 taun, 10 taun, hanya 10 taun ibadah. Saq 10 taun njaqan siq telalo meta. Saq 10 taun njaq nu pegawean sia-ia. Jalan-jalan, jaga nu termasuk pegawean sia-ia unin teparan. Ya. Atau sekedar tokon-tokon ngerumpi-ngerumpi niki pegawean sia-ia unin teparan. Ya. Jari ande 60 taun umur side, maka 20 taun hanya ndeq araq makna. Saq 20 taun jaq hanya sekedar untuk cari rezeki, lalo meta. Nah, berarti enggaq doang kadun te ibadah niki 20 taun leq dalem umur saq 60 taun. Nah, oleh karena niki, apa neq tekenden amal-amal saq lainan, nggih, lamun te ndeq pacu leq mangkin. Nggih. Jadi barangkali itu para jamaah yang Allah Subhanahu wa taala yang bisa tiang sampaikan leq dalam pengajian leq kelemaq menjelang siang mangkin niki. Yang jelas, selapuq hal sebenar leq dalam irup niki baun tejariang wasilah jalan te boyaq reda Deside Allah Subhanahu wa taala. Pengajian baun jari wirid te kelampan irup saq tetep tinget ojok batasan-batasan yang telah ditentukan Allah endah baun jari wirid te. Musilaq tengiring karya muatur temarang saonen, lamun wah solah niat, solah ruan pegawean te, mut bismillah nge, dendeq tebae yaq pikirang saq lain-lainan. Sengaq lamun te boyaq ruan kepuasan manusia jan ndeq naraq iniq puas. Jari maraq niki, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan manfaat dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pas wah jam 12 niki, kurang 2 menit. Sebagai penutup, ampura nggih, ndeq mauq ngundang jari leq jelo saq semangkinan niki, karena full bejajarin side berkegiatan niki kantor desa dalam peringati 17 Agustus. Oleh karena niki ngelunsur kilasang pelungguh tiang baca Fatihah sekali khusus selapuq pahlawan, papuq baloq saq laeq wah perang lawan Jepang Belanda, mudah-mudahan saq terima amal ibadah perjuangan side Allah Subhanahu wa taala bi barokatil Fatihah. Saq selanjut tengiring doa ngediq endah selapuqan niki, mudah-mudahan saq tetep kenyang sehat, muraq gawe ibadah, dait selapuq keluarga temangkin saq kenyingka laloq tedait siq musibah penyakit, musibah isiq permasalahan irup, musibah isiq utang rena. Mudah-mudahan selapuq tangkat side Allah Subhanahu wa taala, tekican sehat wal afiat, tekican muraq selapuq urusan pelungguh dewek bi barokatil Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saq paling terakhir, Bapak Ibu, mbe-mbe taoq sekolah bije jarin side, dendeq side bae lupaq doang bije jarin. Nggih. Doang aden saq jelap paham pelajaran, doang aden saq jelap ngerti kenyingkan saq tajah, lantaran kadang-kadang pelungguh dewek sekedar tesuruq bije jarin sekolah, laguq ndeq tuah bae sempatang leq dalem doa niki, aden saq tekican sukses muraq paham bije jarin niki. Bi barokatil Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah untuk minggu saq lemaq jan pengajian langsung akan disampaikan oleh Dane Al Mukarram niki nggih. Matur agung tampiasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.